Bonjour et bienvenue dans ce tuto qui va vous donner les bases de la manipulation des calques et des masques de fusion. Créons dans Photoshop un nouveau document vierge. Que nous transformons en calque par appui sur le cadenas pour le libérer. Ajoutons un nouveau calque qui se présente de cette manière. Le damier ou encore pelure d'oignon signifie que la zone, le calque entier est transparent. Donc il est logique qu'en faisant apparaître le calque du dessous, nous voyons une image blanche, étant donné que nous sommes sur le calque transparent, qui laisse par transparence donc apercevoir le calque sous-jacent. Si nous peignons ce calque transparent en bleu, par exemple, nous ne pourrons plus voir le calque blanc sous-jacent. Exemple, je prends du bleu, je prends mon pot de peinture et je peins en étant bien sur le calque 1, il est bleu. Ce calque qui n'est plus transparent nous masque le calque blanc sous-jacent. Si je désactive avec l'œil ici le calque bleu, apparaîtra forcément le calque sous-jacent blanc. Abordons maintenant la notion de masque de fusion. Sur le calque bleu, je vais créer un masque de fusion. Nous allons dans Calque, Masque de fusion, et je choisis tout masquer, c'est-à-dire que le masque de fusion, que l'on voit apparaître ici en noir, a masqué complètement le calque, laissant apparaître alors le calque situé en dessous, qui est blanc. Si je veux révéler une partie de ce calque bleu, il va falloir que je peigne en blanc la partie que je souhaite révéler pour annuler l'effet du noir qui est masquant. Je prends donc un pinceau, là j'inverse, la peinture de premier plan est blanc, je peins en blanc, ce qui a pour effet de révéler les parties du calque qui étaient masquées. Et on voit dans la vignette la forme blanche qui est donc devenue bleue et la forme noire qui continue à masquer le calque. Si je veux revenir en arrière pour masquer les parties que je viens de révéler, ou une partie d'entre elles, je vais peindre à nouveau en noir. Donc on change la couleur de premier plan ici, qui devient noir, et avec le pinceau, je passe là où j'avais révélé le bleu. Je peux aussi, sur ce masque, faire une sélection, par exemple un rectangle, que je vais peindre également en blanc, afin de révéler le bleu. Je prends le pinceau, je suis sur du blanc, je peins, et vous voyez que là, l'avantage, c'est qu'on ne déborde pas de la sélection. Créons maintenant un troisième calque qui est transparent. Si je désactive les deux autres, vous voyez qu'on retrouve la pelure d'oignon de la transparence. Avec CTRL D, je vais désélectionner la zone rectangle et je vais peindre ce calque en jaune. Je reprends le pot de peinture et voilà le calque en jaune-vert.
Si je réactive les autres, la couleur jaune a supprimé la transparence, ce qui fait que je ne vois plus rien en dessous. Créons sur ce calque, comme tout à l'heure, un masque de fusion. Je me place bien sur mon calque 2, qui est jaune, et je fais calque, masque de fusion, et comme tout à l'heure, tout masqué. Voilà, donc, je vois qu'aucun effet de ce calque jaune n'est répercuté sur les calques sous-jacents. A l'inverse, si je transforme ce masque en tout apparaître, dans les propriétés du masque, je trouve, en cliquant sur le masque, je trouve inversé. Si j'inverse, le masque devient blanc, laissant apparaître l'effet jaune du calque qui, à nouveau, va masquer ce qu'il y a en dessous. Inversons à nouveau le masque, et pour révéler des parties jaunes, nous allons peindre en blanc. Avec le pinceau, voilà. Si j'inverse à nouveau le masque, nous voyons que les parties noires ont révélé le calque blanc, mais elles auraient pu également révéler, en changeant la couleur du pinceau, elles auraient pu également révéler tout ce qu'il y a en dessous, puisque ceci se fait par effet cumulatif. Les actions que nous venons de réaliser avec les masques sont en effet de tout ou rien. Il est possible de les nuancer. Nous allons voir comment. Désactivons le calque jaune et retrouvons cette situation où les parties révélées du calque blanc apparaissent sur le calque bleu. Elles apparaissent totalement, à 100%. Il nous est possible, en changeant l'opacité du calque, de nuancer l'effet. Vous voyez? Voilà. Quelle est l'utilisation des masques de fusion dans la pratique? Eh bien, si je prends ces deux images, la statue sur un fond de ciel bleu et celle-ci, ce désert, que je voudrais utiliser comme fond, préférentiellement au fond bleu. Comment s'y prendre? Tout simplement, il va falloir créer un masque de fusion sur ce calque qui élimine la partie bleue et qui révélera uniquement la statue. Il va nous falloir sélectionner sur ce calque uniquement la statue en pierre. Photoshop 2020 met à notre disposition un outil remarquable qui s'appelle sélection d'objets. Il suffit de créer un rectangle dans l'image pour qu'immédiatement l'intelligence artificielle délimite une sélection. En cliquant droit sur cette sélection, nous allons dans l'option sélectionner et masquer pour en faire un masque de fusion. Nous voyons apparaître ici en incrustation sur fond vert la sélection qui nous montre ce qui sera sélectionné et en vert ce qui sera masqué. En effet, si j'inverse ici que la couleur verte désigne les zones sélectionnées, on voit que la zone sélectionnée sera le ciel bleu, alors que la zone masquée sera la statue. Ça n'est pas ce que je veux. Je reviens en zone masquée. Toutes ces options servent à affiner la sélection pour des détourages un peu plus compliqués. Ce n'est pas l'objet aujourd'hui. On nous demande comment sortir cette sélection. On va la sortir vers un masque de fusion. OK, et voilà. Le masque de fusion ainsi créé sur le calque de la statue nous montre bien une partie blanche
qui révèle la statue et une partie noire qui masque le ciel bleu, laissant donc apparaître à sa place le calque sous-jacent qui est le fond. Si en effet je désactive le calque du fond, je retrouve une zone transparente là où la zone était noire dans le masque. Voici donc l'intérêt de l'utilisation d'un masque de fusion pour changer le fond d'une image. J'espère que vous aurez bien compris cette procédure et je vous dis à bientôt.